Wo, hello, welcome back to another video. Tunin Japanese film Flying Colors kiti hi ana sei u hite. Sayaka Kudo kiti nu hi high school sim lai ahin, ama hin loi le pai jong anei poi. A class chan khompi hon a eng eng a dai jiji hin, ama hin phat jousen achangin hinkho amange. Ama hin nao ni anei in, anaopa min chu Ryuta akitin, chule anaonu min chu Mayumi akiti. Apa hin chapa khat seh seh anei jeh hin, achanu dang ho chu adon pon, achapa hin khat tengle baseball superstar so ding atin aboipi lheh jenge. Apa hin achapa bou akhohsah jeh hin, phat jousen anu hin Sayaka toh Mayumi hi asin jin ahi. Sayaka aloi ho hin boltheina le thanopna lampi chom chom anei uvin, ahinlah Sayaka vang hi imacha abol thei pon, thanopna jong anei poi. Hiche jeh hin lekha jong asim nom pon, lekha lang bep bep chu zero ahi jenge. Hitichun nikhat hi ground a adinna chun ball in ahin sep kha in, ama jong apet pet in alhu pai pai e. Chuin principal pa chun anu chu akouvin, nachanu hi hilai school a hin kai thei ponte atin, alhoh kivah thim dan in asei in ahi. Hiche jeh a chu adammo ho kaina ding mong mong special school khat a nasol ngai e tin asei e. Ahinlah anu chun ojapu koma chun, eipoi oi pu, kachanu hin imacha natna anei poi, neikaisah teitei uvin tin atao tao in. Hitia anu iti atao vang chun a principal pa chu anom tapon ahin nodoh tauve. Hitichun Sayaka toh anu jong chu inlam jon in hung kile lhon tan ahile lampi a chun school chapang phabep khat toh akipel uve. Amaho chu school chom a kai ahiuvin, Sayaka chun a uniform u chu adei cha lheh jenge. Hitichun anu koma chun asei tan ahile anu chun hiche lai school a chun admission agabolpeh tai. Hitichun Sayaka jong a school thah chun agache in, a classroom a chun agalut in ahile a classmate ho chun a eng eng a ahin dai diu ham tin akicha lheh jenge. Ahinlah agel lou lam beh chun mi jong apha thei lheh jengin, chule numei thum ho toh jong chun ahung kivop thei pai ngal uve. Aloi numei thum ho chun, nani achol vale tin akaisingpeh uve. School a nikaina masat pa toh chun abah lou jeh chun mi jong apha thei lheh jengin, nom asa lheh jenge. Hitichun amaho jong hung kivop thei lheh jeng uvin, nom asa behseh uvin, a school kai lam u jong ahepha ji tapouve. Phat le nikho, kum le lha ahung chal jingin, chomkhat jouvin amaho jong ahung nungah gam tauve. Aneo lai bang uvin ahung khalah to peh uvin, kivon dan ho jong hi Western culture ahin la to peh uve. Asam u jong jat jat ahin loi uvin, akivon dan u jong chu doh deh deh in ahung kivon pan uve. Hitichun kho le khang hepha lou tah in ahung kivop uvin, party ache uvin, nom asa thei lheh jeng uve. A school uva ojapu Nishimura kiti pa chun, niseh lah house uvin, aphoh phoh jeng uvin, nangho loi hi college jong admission nahin mu lou ding ahi tin ajat jat in ahou jing uve. Atamjo hin Sayaka hi jingkah le in ahung kile ji e. Apa toh anaopa jong chu jingkah matah tah le exercise ana bol ji lhonin, ahinlah akihou ji hih uve. A insung uva chun apa toh numei sese chu akihou khalou abang jeng uvin, apa in aphonau tailou chu akihounau aum khapoi. Chule achanu chun apan aphona jong chu angai deh pon, anopcha bep in hinkho akimanin, chule anun jong hitia achanu nomtah hinkho man vang chun imacha aseipon ahi. Nikhat hi ipi ti tam tia ahile ojapu Nishimura kiti pa chun Sayaka bag a cigarette kisel chu ahin mudoh tai. Apet pet in principal pa office a chun asol ut uvin, principal pan jong thudoh jat jat anei in anu jong chu akou tauve. Anun jong principal pa koma chun lungset tah in kachanu hi neiladoh peh hih uvin, chance khat neipeh be uvin tin atao tao jeng tan ahi. Hitia anu ahatao val behseh phat chun principal pan jong ahin gel thei vang lah in, ahinlah lhakhat suspension dingin ahin sei tai. Sayaka in jong chuti anei sung chun nomtah in in a aumin, chule asam jong chu color jat jat anu ji e. Anu chun achanu chu university a dingin entrance form ahin lahpeh in achanu chu try sah ding atin ahi. Hitichun achanu chu Saihao Cram School a chun asolin coaching alasah tai. A teacher pa Subota kiti pa chun Sayaka chu akivonna kengtoh a pat alu chen chu vein, nahiti lou le ban nahiti dam, nahiti ja nahiti e tin a room sunga chun apuilut in lekha chu ahil pan tai. Subota chu ahoimo vangin lekha athem lheh jengin Sayaka chu atilkhou jah jah jenge. Subota chun university lah a minthang pen chule alut jong ahah pen hiche Keio University a hi nalut ding ahi tin asei in ahile nungah nu jong chu akitahsan pon anuija lheh jenge. Chuin Subota chun Sayaka hin ichan gei hetna thepna anei em tin test abol tan ahile 100 lah in zero ahin mu e. A teacher pa chu akipah lheh jenge, ajeh chu zero amu vang chun a question jouse chu answer abol soh kei e. Alangkhat a Sayaka jong ama dinga zero mu hi angaina dan a um jeh hin adeu kit pon ahi. Hitichun a ojapu chun grade 4 ho lekha chu ahin ladoh in ahil pan paipai e. Ajingin aloi ho toh restaurant a gache uvin ahile ama chun lekha simsim jeng tan ahi. Aloi hon jong apa chu alheh jeng uvin akipapi lheh jeng uve. Hapta khat cram school ache jou hin apatna pen a dingin mark 100 lah a mark 5 amun ahi. A ojapu Tsubota jong akipah lheh jengin chule aban kihambol dingin atilkhou khou jenge. Tsubota hi a student ho jouse dinga oja phatah ahin chule a student ho hetlouna hin koima jumso ji pon ahi. Mi themmo cheh cheh jongle Sayaka vang chu ngah kheh ahi jenge. Abaipen a sei dingin north toh south jong hi opposite na um hi lam jong ahepon ahi. Hiche jeh hin a teacher pa Tsubota kitipa hin aha boipi dehset e. Alangkhat a Sayaka apa hin cram school a achena a fee jong hi apeh nom tapon ahi. A fee jong chu mantam asa in chule achanu jong chun university amu ding chu atahsan lou ahi. Hitichun anu jong achanu school fee ho ding ngaito nan kihambol tah in na ahin tong kit e. Nikhat hi cram school a lekha sim pettah hin ama tobang bang pasal khat Raiji kitipa hi anu hon adacham louvin hilai mun a chun ahin kailut uve. Raiji nu le pa hi lawyers ahin, achapa jong hi lawyers hisah dia thanom ahi, ahinla achapa chu phat seh le game kichem a hita chu hinkho aman jeng ahi. Chuin ojapun jong hichepa chu hoitah in ahin houpin ahin tilkhouvin ahile khatpa jong chu ahung kitilkhouvin hoitah in lekha ahin sim pan kit tai. Sayaka jong akhangtou cheh cheh jengin ahetna jong akibe cheh cheh jenge. Ojapu chun alunglut chehna dingin game tobangin ahin kicheppi in, thudoh anei jin ahetlou teng ahile a makeup khat khat aladoh sah peh jin ahi. Ojapu jong akihahsel in, iham tia middle school a hi English a 100 out of 100 namu ahile kaneo lai lim kavetsah diu ahi tin asei. Sayaka jong nasatah in ahung kihambol kit in hoitah in lekha ahin sim kit tan ahile test a chun 100 out of 100 ahin mu tai. Chuin ojapu jong akitepna ma bang chun aneo lai lim chu ahin ladon in avetsah uve. Ojapu jong tua ahoimo thu hin aneo lai lim a chun anikhoh cheh kit e. Hitichun Sayaka jong achuti hung kichai in ajingin school agache pan kit in asam jong ahin kinuvom tai. A ojapu Nishimura kitipa chun Sayaka University a exam atou got ahetdoh phat chun aloi ho koma chun tohnopna ana nei in, iham tia hichenu hin university ahin mu ahile hiche school a hi kakivakom ding tin asei e. Sayaka in jong akimel cheh in hitichun lekha simna lampang a chun akihambol cheh cheh jenge. Nikhat hi Raiji kitipa toh hin apotdoh lhonin ahile, ojapu Nishimura kitipa toh tuition teacher pu Tsubota kitipa chu akimuto lhon chu amu lhon e. Nishimura kitipa hin hiche cram school chu sum a kithopi ji ahi. Hiche jeh chun Tsubota koma chun asei in, ipi dinga lekha them lou lou nalah ham? Sayaka ho tobang nalah hi khonung tengle na school minsetna ding bep ahi tin asei e. Ahinla Tsubota chun adonbut in, Sayaka chunga hin kinepna lentah kanei e, university hi ahin thu thouthou ding tin atahsan nau chu asei e. Hitia ojapun kineppi tah anei chu Sayaka jong chun ajah jah chun alhi alung jenge. Alangkhat a in a chun Sayaka pa chun achanu hi cram class ache a pat a hitia hi hung ol ol a hung machal hi chu ahin hedoh tai. Ajingin ojapu Tsubota chun anu chu akouvin akimupi in, nachanu Sayaka hi lekha them pen le lekha hevah pen in ahung pang tai. Ahinla university exam anai jeh hin cram class a hi hapta khat a ni gup gup nahin sol ding tin asei kit e. Ahinla sum tamtah alut jeh chun anu jong chu alungkham lheh jengin ajot jotna a inkote koma sum bat in ala in sum ho chu agapen ahi. Ojapu chun Sayaka koma asei sei chun Sayaka jong chu alungnom mo lheh jenge. Ajeh chu ama jeh a anun hichan geiya genthei athoh ahitai. Sayaka loi ho chun restaurant a invite ahin bol kit uvin ama jong agache in ahinla lekha asim sim jeng tan ahi. Chuin hot spring a chun agache kit uvin akisil pum a chun akihou uvin, Sayaka in exam achai chai tengle bou kimuto kit taute tin akisei uve. Hitia aloi hon ahet them a asupport na chu ama jong akipah behseh in amu akah den jengin ahi. Ni le lha hung chal chal in Sayaka jong chu alekha hetna chu ahung kibe be jengin alekha sim jong chu ahung sang cheh cheh jenge. Tsubota ojapu chun lekha jong apen chule news jong hoitah in avet ji ding ahi tin availhah jing ji. Aman jong alekha asan chan chun asim hahsa cheh cheh jengin ajot jotnan asam jong akitan liu kit tan ahi. Hitia kihambol tah a lekha ahin sim jing jeh hin a class sunga chun alu lhu lhu jeng jin ahi. Nikhat hi ojapu Nishimura kitipa chun a imut pet chu amun asam a chun aman in asukhange. Chuin anu chu akouvin, nachanu hi iti hijongle angai ngai ahi, aphachom ahi tin asei e. Ajingin cram class a chun Raiji kitipa jong chu asam ahin kinuvom in mat then in ahung kivon in ahung lut e. Aloi ho jong alung adongin ave sou souvin ipi nan kineh kha tam tin adong uve. Aman jong ojapu Tsubota jeh a kikhelna kanei ahi tin kipa thu asei in ahi. Hitichun university a ding chun mock test ahin bol tauvin ahile, Sayaka kiti nu chun 60 out of 100 ahin mui. Ama jong atha ase lheh jenge, ajeh chu minimum mark chu 70 school teitei ngai ahi. Ahinla ojapu chun apachat in, tila ban 0 mu a deu lou a tua 60 namu phat in natha ase ati. Sayaka in jong kakihambol hi avat nalai e tin ama le ama hung kitilkhou ve. In alhun lhun chun apa toh anaopa Ryuta kitipa chu akiboi lhon e. Ryuta chun baseball kakichep nom tapoi tia asei le apa chu lhanga vo ding ana ti ahi. Chuin Ryuta chun apa chu ahin son deh in baseball kichem taponge tin lunghang tah in apotdoh in hiche jan chun ahung kile tapoi. Ajing in Sayaka in jong mock test khat ape kit in ahile adei bangin mark jong amu kit pon ama jong alung akham lheh jenge. Hitichun akihambol nom tapon, ajing in ojapun iti atilkhou vang chun lunghanna nasep in gangchan in hilai mun chu adalha tan ahi. Hitichun alungkham jeh chun potdoh louvin a room a chun nini langpi hi aum den tai. Jan khat hi Ryuta chu ahung kile in apa koma chun school baseball team hi kadalha tai tin asei in ahile apa chu alunghang behseh in achapa chu avon ahi. Hitia achapa avoh angah lou phat chun anu chun mol chu ala in gari aina chu ajep keh in ahile apa chu ahung kei in ahi. Hiche pettah chun achapa chu ajam mang paipai e. Chuin ajinu chun ajipa mitmona ho le ana bolna ho chu lainat in asei in akap jahjah jeng tan ahi. Ajipa jong chu bol ding helouvin akingaito dotdot jeng e. Ajing in Sayaka chun anu chu akipui in Keio University a chun agache lhon e. Sayaka nu chun kachanu jong hilai mun a hi lekha hin sim ding ahi tin kinem tah in kipah tah in alunggel in agelgel jeng e. Jan in Sayaka jong cram class a chun agache in ojapu chu agakimutopi in ngaidam akithum in chule hichan geiya lungneng tah a um nalai jeh in kipa thu jong asei in chule class a jong kahung ding tai tin ahin sei e. Hitichun hapta khat jouvin athumvei channa mock test chu agabol kit tan ahi. A result vet ding jong chu akicha lheh jeng e. Anilhah in ama jong inlang chu agache tan ahile pam langa chun apa chun anaopa Ryuta kichepna baseball kichepna ho chu abonchan ana goulhah e. Apa chun kikhelna lentah anei in achate koma chun tunia pat a hi mipa lhingset kahi ding, nadei diu nabol ding, kin hoitah a kasupport diu nahi tin asei tan ahi. Hitia emotional sharing anei pettah u chun Sayaka in jong a mark score chu apa chu avetsah in ahile 65 ahin mu e. Hitia 0 hin munu chu kihambol tah a 65 ahin mu chu apa chu akipah lheh jeng e. Hitichun university entrance exam nikho chu ahung lhung tan, pam lang chu buh bangin atom jeng tan ahi. Buh ahahlhah val jeh chun lampi hong chu ablock gam tai. Sayaka pa jong chu itin ama jongle kachanu exam bol a kapui ding ahi tin ahung kigongdoh tan ahile Sayaka toh anu jong chun adatmo lheh jeng e. Ajeh chu aneo a pat a apa in akhohsahna masapen ahi. Hitichun lampi a chun achanu chu atilkhouvin sum le pai nalungdon lou ding, hoitah a exam nahin bol ding ahi tin asei e. Agathah lhung jou jou jong chun gal a konin akhut ahin jah in achanu chu cheer ahin bol e. Hiche chu achanu dinga apa in cheer up ahin bolna masapen ahi. Sayaka in jong exam chu agel bang bangin hoitah in ahin bol e. Ajing in achaina a dingin cram class a chun agache in ojapu ho toh chun akimuto uve. Chuin ojapu koma chun, ka result jong kahung sei thei lou ding ahi, ihamtah ka fail ahile nang kasuhjumna bep ding ahi tin asei e. Chule ojapu chu a dictionary a chun sign abolsah in, lekha kasim tengle nang jong na umdan a kana gel jing ding nahi ati. Achainan ache kon chun lekha khat apen, tunia hichan kaphah hi nang jeh ahi tin lekha chun asun in kipa thu asei e. Hitichun ni phabep jouvin a result ahung kiphong tan, aman jong tija sasan a result chu aven ahile ana fail tan ahi. Aman jong lhasetah in ojapu chu akol in, kapa jou tapoi, ka fail tai tin aseipeh e. Ojapun jong na answer paper chu recheck bol dingin Manipur board ho koma appeal bol in tin asei e. Sayaka jong alhaset val jeh chun aphone chu atha khum jeng tai. Chuin ojapu chun answer paper recheck bol ding chun appeal abolpeh e. Hitichun Sayaka jong aloi ho toh chun hinkho nom ahin mang pan kit tauvin, tila bang chun ahung kingolsah kit e. Ipi abol vang chun akipana achamkim thei tapon, a exam fail chu alung atheh theh jeng e. Nikhat hi aman jong alungthehna lam chun a exam result chu athah cheh kit in ahile, vangsetpi in ana pass tan ahi. A result amu mu chun akipah behseh in a cycle chu akimat in cram class langa chun alhai jel tai. Keio University a selected ahi chu aloi ho toh oja ho chu agaseipeh tan ahi. Aloi ho chu akipah thei lheh jeng uvin, akhut abeng uvin akikoito jah jah jeng uve. Ojapu jong chu akipa le ban hibanga hoimo chu ahung kap lha kit in, ahung kinuh jah jah in, amitlhi apul jah jah jeng e. Alangkhat a ojapu Nishimura kiti pa jong chu ana kitep ma bangin mi lah a chun akivin ana kisut lhah e. Achaina in Sayaka apa chun Sayaka chu kipah tah in apon, hitichun a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin.